ameasa Semak Brani Tolok nian, Polísia Militár tun silu tohar ruin molok entrega ba polísia. Tersa-feira, loron 30 fulan Abríl tinan 2024, iha entrevista, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, hato'o preokupasaun ne'e liga ho públiku Timor ne'ebé mak toman tolok líder nasionál sira iha média sosiál. No nia parte lamentavel, no sei la fó tan espasu ba públiku hodi tolok beibeik líder sira. No líder rezisténsia ne'e ho sériu hateten, la iha toleránsia ba sidadaun sé de'it ne'ebé tolok nia iha públiku, no bainhira iha sidadaun balun tolok nia, nia promete sei buka tuir sidadaun ne'e, kaer no silu tohar tiha, mak foin entrega ba polísia hodi halo prosesu. Ema kuandu tolok ha'u. Kuandu tolok ha'u, mak ha'u kuandu kaer sira, ne'e ha'u haruka silu uluk nia ruin. Sama nia mak depois ha'u entrega ba polísia. Mas ida ha'u Falur ne'e ema la tolok. Tolok ha'u ne'e para ona, chega. Chega ona para ema tolok. Solusaun, problema ba solusaun, atu korrije la'ós iha públiku, la'ós ba tolok. La'ós ba tau iha bandeira para dada lema ne'ebá para nosa. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.